Үтүө күнүн күндэ спордун сэҥээриччилэрэ! Эһин уруйдуур айхаллыыр тыа хаһаайыстыбатын республиканскай ипподрома бүгүн бэс ыйын сүүрбэ күнэ. Бүгүн онньонуоҕа онньонуохтара республикабыт биир саамай основной улахан бириистэрэ ол курдук приз президента 2 300 метрэҕэ ону тэҥэ икки саастаахтарга приз Семена Аржакова ити 1200 метрэҕэ приз критериум бу биһи резвачтарбытыгар биир тыһыынча метрэ уонна биир курукка оонньонуохтара призтер уонна үс саастаах биэлэргэ приз окс. Уонна бүтэһик үс тыһыынча күүс метрэ оонньонуоҕа үтүө саастаахтан үөһэ маны төрөөс сылгыларга приз правительства Республики Саха Якутия. Бэйэ курдук парады баҕалаан-көөлөөн таһаарда главный судья Александр Николаевич Иванов. Бу принимайды тураллар республикабыт аҕа баһылыга президент Егор Афанасьевич Борисов, маны федерация тойотторо Айсен Сергеевич Николаев уонна кини холбуйааччыта Леонид Николаевич Владимиров. Дорожкабыт состояниета этиэххэ наада манна бу табыллыбыт. Хомуйа оҕун кыратык бу ардах ибиирэр, таммалыыр. Ол куман бу дьон мустуута бу трибуна полнай диэххэ наада. Тыынча биир тыынча метрэ. Манна онньоноҕо приз критериум. Мантан барыахтара Амматтан Березовский, Уус Алдантан Кустук, Хаҥаластан Габальт, манна Таатталар баардыр уохтар Эмельтау. Аттар түстүлэр. Состав да бу сүүнү баһылаан көрөн барда уже Аммалар аттаахтара Березовский. Кини бу былырыын бу конезавод Восход Московской областан кэлэн турар бу Аммаҕа Анатолий Анатолий Башев кинини дьарыктыы сылдьар. Үрдэн иһэр Березовскайы Роман Ларионов, иккис иһэр Габальт, кини үрдэн иһэр мастер жокей Виталий Петров, үһүс Эмиль Тау, уонна төрдүс Уус Алданнар кустуктара. Туора киирээһиҥҥэ порядка 7-8 корпус сырдыктаах Березовский утарсааччыдан олох атахтаан ортообото диэххэ наада. Күнү финишный күнэ таххан эрэр. Маннык кыайыылаах уже биллэр. Березовский бастаабын бастаан иһэр. Иккис Габаль. Дьэ ол тас броуканнан Эмельтауга кустук киирэн эрэр. Кустук арааһа манна дьэ ытырбахтаах атыыры диэн баар. Березовский. Березовский бастакы. Иккис Габаль уонна бу үһүс буолбут Кустук уонна төрдүс Эмиртау, Таатталар Эмиртау. Березовский бу дистанцияны бүтэрдэ мүнүүтэ 02 секунд. Биир дэһэтэнэн иккис сүүрүү. Манна онньонуоҕа приз Семена Аржакова 1300 метрэ икки хастаах тыйдарга. Барыахтара Леди Гага, Туйаарыма, Германика, Бостон Манайхаана. Хомойуох иһин манна Германика атаҕына моһуогуран бу туһулунна. Леди Гага барда. Хатта түстүлэр. Сүүнү, сүүнү баһылаан көрөн иһэр Леди Гага. Кини кэнниттэн Бостон. Онтон Айхаана муну бүтэһик ити Туйаармако. Туйаармако этиэххэ наада манна бу стартка олорон хаалла. Бокса таххыга олорон диэххэ наада бу аттар түспүттэрин где-то отучча түүлүшү метр баптан кэлбиитэ түстэ ол кама бу көрүкө курдук ис броктарны бэк курдук айханлар Бостону ааһан ити кими кертер Леди Гаганы кертер ол кама Леди Гага атылуу ача холухан аны дьэ хитер кыгархан болор булукунан баран бу куярмако быйыл көрдөрүүтэ олохшуй бу хааскаттан сүүрэн кини манна улахан хотторутуох баста бастыҥ миэстэ иһэр бу көрөргө даҕаны иһин улахан ойоро тэбэр алдьархай күүскэ ойор эбит сүүрдэн иһэр ити мааны Березовскай сүүрдэн кыайбыт уол Роман Ларионов Леди Гага олорор ити Егор Конешников ити Леди Гага таһылыллар таһыллан иһэр ити атта туораны туора киирдэ туораны кэлэн баран көнө атаастылар көнө атахтыырга дьиэтэ этэргэ курдук туйарма куолак бэккэ сыстан эрэр тас буолканан барда ити көрөргө курдук үһүс буостан иһэр ок бу туйарма куолак кииттэлээтэ бу олордо иһинэн барда ок туора туора маары үүрүү буолла гынан баран эмиэ киирэ сатыырдааны ок кыра тиийбэтэ Леди бастакы иккис туйарма куо үһүс буостан уонна Уус Алданнар Айхааналара Энрико Бухири кыайыылааҕа Леди Гага. Онон Леди Гага буолла бу Икки астаах тыйдарга самый главный билии Семен Жукова кыайылааҕа буолла. Бу улахан ситиһиинэн ааҕыллар. Бу аныгыскы сүүрүүт приз стерх диэн. Бу аттар барыахтара 1004 метрэ. Манна барыахтара Батистен, Акинфеев уонна Серстар. Ити Акинфеев барда. Ол команда Батистен ис пробканан киирэн бэрт кылаастар. Ити ким даҕаны Серстар да хаалбакка иһэр, аттар олох бөлөхтөөн иһэллэр. Коматты көрдөххө ити ким Батистен таххыбыт быһыылаах. Батистен сүүрдэн иһэр Романов Артур. Батыстен, Батыстен үс, үс корпус сыдыкта Батыстен, иккис Акинфеев уонна үһүс Серстар. Этиэххэ наада бу Батыстен сааһа үһэ, Акинфеев биэс саастаах атыыр, уонна бу Серстар түөрдэ. Ол командир бу көргө курдук Батыстен олох ойдоон аайы. Ол командир бу Акинфеев сыстан эрэр. Анаа күн атахха манти олох лаппа ыстар санаалаах гынан баран чэ подыстыан ойдоон аайы тэйэн иһэр тэйэн иһэр. Аттар утары көнөнү бүтэрэн эрэллэр. Көрүгү курдук Батыстыан бастакы, иккис Акинфеев, манна ити хомуйахын бүтэһик Серстар. Батыстыан бу бэһис сүүрдүүтэ буолар. Бу сезоҥҥа, скаковой сезоҥҥа. Манна пока хотторута суох. Стопроцентный результат диэххэ наада. Биэс сүүрдүү тухары биэс бастакы миэстэ. Уонна бу биир традиционный, саха иһэрин традиционный билигин хаһаайына буолар туруктаах иһэр пока ити уола ити кыратык посыллаан биэрэр. Тантуутун бу улахан дыктаах улахан дыктаах бастакы Батыстен иккис Акинфеев уонна Сестархан быста атаабыт эбит. Уонна үһүс кэллэ. Эниитэр Батыстен кини аҕата Остуолу ийэтэ Бэттээна. Үрдэн кэллэ ити этиллибит Роман Ларионов. Төрдүс сүүрүү. Тыынчах түс метр. Ман үс саастаах биэлэр утары күөн көрсүөхтэрэ. Ол курдук манна барыахтара Эрдээйкэ, Кимэлчээнэ, Иридонна, Айыллаана, Лиана, Кэрэ кыыс манна Барби. Манна бу этэргэ явный фаворитынан таххар туох тикистибили Кимэлчээнэ. Кини былырыыҥҥы сезон түмүгүнэн лучшая двухлетка диэн буолбута. Түөрт стартыттан төрдүөн эрэ баты кыайбыта. Хатта түстүлэр. Бастакынан барда Кимчана, иккис ким барда Айыллаана. Аттар олох бөлөхтөөн иһэллэр, пока ким кыайара биллибэт. Леон ити бүтэһигэр Бастакыга ол ким Кимиччээнэ тахсыбыт эбит. Кимиччээнэ иккис Айыллаана, Ридонна дьэ от көнөҕө субурустулар, туора киирээҥҥэ атта субурустулар биир линия буолла. Кимиччээнэ олох тэппит атаҕын кубулуппакка бэрт улахан сылдьыктаах уверенно бастаан иһэр. Иккис Айыллаана, Ридонна Ридонна кэттэн ол Эрдээйкэ, Эрдээйкэ үһүрдэн иһэр бу эдэр кэскиллээх үрдээччибит Филиппо Костачинов Филипп кииртэлээтилэр ити ким кииртэлээтэ Барби кииртэлээн эрэр Опта Лиана олох бүтэһик хаалла Эрдээйкэлиин Эрдээйкэми хаалла Кимичээн олоҕун улахан бэрт холкутук бастаан иһэр бастаабытын курдук иккис үс миэстэни аттар олох кууһан чөмөхтөөн хааллар былдьаһан иһэллэр Итиэхэ наада маҥан тэспитин Кимичээнэ былыр лучше двухлетка аатын сүкпүтэ уонна бу кини приз Аржакова приз двухлеток бэрт холкутук кыайбыта уонна быйыл даҕаны бу Моҕу оһохпу приз Окс хаһаайката буолар туруктаах иһэр эмиэ атты көнө таастылар көнө атахтыыллар уларыйыы таххыбата ити бастаан Кимичээнэ бастаан иһэр иккис миэстэҕэ таҕыста Ридонна үһүскэ үһүс Айыллаана төрдүс Кэрэ кыыс бэһис Барби алтыс Лиана уонна бүтэһик Эрдээйкэ Кимичээнэ бу дистанцияны бүтэрдэ мүнүүтэ 46 секунда 9 дэһэтэ. Иккис буолбут Ридонна мүнүүтэ түөрт сылай түөрт. Дьэ бу билигин көрүөхпүт дьаһаамы главнай республика бирииһин ньонуоҕа бирииһин приз президент Республики Саха Якутия бу 200 метрэ барыахтара манна тахыахтара Кейн Шугар, Спидстар, Данкшот, Жирков, Аранья Баня, бон Авангард. Аттар түстүлэр. Авангард барда. Авангард, Даншот. Таттар олох бөлтөөн. Ис, ис пробканан быһыгынан таҕыста Кейн Шугар, кини сүүрдэн иһэр Стас Тимофеев. Кейн Шугар манна хоборото темпа биэрэн барда. Халкын кайтан иһэр диэн буолар. Иккис иһэр Даншот, үһүс спецстар, тас блокканна спецстар ааһан эрэр ити ранее баня, ранее банин сүүрдэн иһэр мастер жокей Семен Лиханов. Дэ үс Кейн Шугар олох кырдыктаах бастаан иһэр, иккис Даншот, үһүс ранее баня, төрдүс спецстар, ис блокканан баран иһэр блендердаах Жирков кини сүүрдэн иһэр Роман Ларионов уонна ол бүтэһик иһэр Авангард. Бастакы Спецстар Авангард ранее кытта тэбистэн иһэр ити аттар көнөнү ааһан иһэллэр. Жирков хаалсыбакка иһэр. Такыыгата ол спецстар ааста, спецстар иккис буолла. Оттон бастакы Кейн, Кейн Шугар, иккис Спистар, үһүс Даншот, төрдүс Рани Бани. Ток Спистар дьэ кимиэхэ такалаата. Кейн Шугарга, көмө тахтыыга бастыҥ миэстэ таҕыста Спецстар. Инни сүүрдэн иһэр Егор Оконешников. Спецстар бастакы, иккис Кейн буолла. Ойдоон аайы олох атылын улааттаран иһэр. Сүүнү аҕалан көҕүлээн иһэр уже спецстар кинигэнтэн Кейн Шугар, үһүс Даншот, онтон ранее Баня. Аты оҥор көҥү түмүктээн эрэллэр. Ол ким атыыта дьэ улахан буолла, спецстары билин дьоно оччотугар улахан буолара буолуо, аттар көнөө киирдилэр. Көнөө киирээһиҥҥэ спецстар, бүгүн спецстар бу же билиги хаһаайын буолтара кыайбыта. Ону эмиэ же үрдүбүтэ Егор Конешников был же итинник же то есть дуэт Басылыыр Утан биэрдэ, өссө эбэн биэр тохтолу классический өйдөтө хаалла. Иккис, үһүс, төрдүс миэстэһин бала бу PC буола турар. Иккис раунд тахсыбыт, үһүскэ дальшот уонна төрдүс призовой миэстэ Кеншилар кэллэ. Авангард Жиркова ааспыт, Жирков киирдэ. Кистээн тугун бу спецстар маннык результаты Билигин көрдөрбүтүгэр из правительства Республики Саха Якутия бу үс тыһыынча 100 метр дистанцияҕа манна таххыахтара Мэҥэттэн Нарьяна Ко Уус Алдантан Атас Сэрэх муна Чурапчыттан сыалай түөт аттах ол курдук Сэгэр Көтүгэн Наполеон муна Биэтэк Итэн көрдөххө манна бу алта атыыр муна биир биэ күөн көрсүөхтэрэ. Аттар түстүлэр. Ити тас буокканан барда ити биэтэк иһинэн көтүгэн көтүгэн кэнтэн ол баран иһэр сэрэх Нарьяна Коти ис блокканан баран иһэр күнтэн иһэр кинини мастер жокей Николай Герасимов манна этиэххэ наада бу быйыл бу осаны бу сүүрүүгэ Бу сүүрүүгэ уонна бу иннэ кэннигэ бу сүүрүүгэ Москваттан кэлэннэр бу бии федерациябыт договоренноһынан антидопинговай компания УСАДА диэнтэн кэлэн специалистар үлэлииллэр. Манна бу улахан бириистэргэ сүүрбүт аттар призовой миэстэ үс бастакы, түөрт бастакы бириистээх миэстэ тиксибит аттар бары допинг-контроль бар барыахтара. Бу федерация Саха иһигэр бу маннык допинг-контроль историятыгар бу бастакы туттааһын буолар. Бу атын көрүҥ бу тустуу да буоллун, бокса да буоллун, атын көрүҥнэргэ итинник пока тутта иликтэр. Бу онон биһиги киэн тутуохпутун наада. Спорт федерацията бу республикаҕа бастакы антидопинговай контроль ытылынна диэн. Так, бу сүүрүүнү баһылаан көрөн иһэр ити этэрбит курдук Нарьяна Ко иккис миэстэ таххыбыт Көтүгэн. Үһүс мантан көрдөххө Сэгэр, Сэгэр иһэр эбит. Дьон Нарьяна хас ойдоҕун тэптээн аайы бу атыытын улаатынан иһэр. Бу биэт уон этэр буоллахха бу былырыын лучшая трехлетка буолбута. Нарьяна ол курдук былырыын алтата үүрэн алтака бастыҥ миэстэлээх 100 результат. Бу быйыл даҕаны үчүгэйдик иһэр. Нарьяна Куоту бастакы, бастаабытын курдук бэрт холкутук иһэр. Иккис миэстэни тахсыбыт Көтүгэн, Көтүгэн кэнниттэн Сэрэх иһэр эбит. Төрдүс миэстэ иһэр эбит, Сэгэр эбит. Сэрэх пока үһүс. Бу Сэрэх Уус Алдан Матадор Саха диэн ыраас хааннаах атыыр. Кини быйыл хаас сэрэх олох үчүгэйдик сылдьан баны бэйэтин дьонун үөрдэн турардаахта үс кулукка бастаан охчубу Нарьяна Куобут ойдоон аайы бу атыылын улаатынаран олох кизэргэ олох ыарахан буолла быһыылаах утарсааччыларга. Иккис үс миэстэ Буддиһаанин аттолук бөөхтөстөр, иккис миэстэ таххыбыт Сэгэр, Сэгэр кэнтэ Көтүгэн уонна ол Сэрэх, төрдүс Сэрэх. Аттар олох дьаныһыылаах киирсии буола турар, иккис үс миэстэ. Манна этиэххэ наада бу бириискэ бу түөрт миэстэ платнай, бастаабыт сылгылар 105 тыһыынчаны, иккис кэлбит сылгылыыга 65 тыһыынчаны, үһүс түөрдүөн уонна төрдүс кэлбит сүүрбэ тыһыынчаны. Ол иһин бу уолаттарга олох интэриэстээх буолуохтаах. Биһиги быйыл этиэххэ наада сүүрүү былырыыҥҥы скаковой сезонтааҕар пока частотата элбэх. Ити дьону үөрдэр уонна бу федерация үлэтин көрдөрөр. Нарьяна улахан сырдыктаах лаппа туох да мөккүөр суох бастаан иһэр. Итинник же бүтэрэрэ буолуо. Ити Николай Герасимов эргийэн көрөр утарсааччыларын атын финиш тутар. Бэрт холкутук улаханнык посыллаабакка эрэ. Нарьяна Суоланы истиинэн бу бастаата. Иккис үс миэстэҕэ дьэ киирсии буолтар ок тесегер олох вот атыттан атыталаан иккис миэстэҕэ кэллэ күнүһүнтэн кэллэ Николай Терентьев үһүскэ көтүгэн все-таки таҕыста. Окко киниэхэ хаба үүрэн тиийдилэр атастаах оттон чата хомуйуох дистанция бүтэ Бу бириис председатель правительства кыайылааҕынан буолла Нарьяна Ко. Эҕэрдэлээ миэхэйин Кини көрдөрдө бэрт улахан түргэн бириэмэни үс мүнүүтэ 36 ыалай төрт дэһэтэй. Ити аха ылгарга, аха иһигэр төрөөбүт ылгарга олох улахан көрдөрүү. Билигин бу көрүөхпүт бэт интириэһинэй сүүрүүнү. Манна аттар барыахтара 200 метрэҕэ бу ректор Леонид Николаевич Владимиров көҕүлээн бу быйыл бу хаҥа сүүрүүнү көрөргө чиэс тиксэбит биһи. Бу икки аттар барыахтара 200 метр этиллибитин курдук. Ити бу сүүрэн иһэр, бастаан иһэр бу Егыска гордаһа Самсон. Кинигэттэн кини үс соноҕос эмиэ бу тапсылын диэн хаһаайыстыба киирэн сүүрэллэр. Дебетин киэни сүүрүү түмүгүнэн Самсон уверенно бастаата. Аны көрсүөххэ дылы.